Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Adea Yurusa yu e luku a video. E baru allemaal wan swito di en wan juwan. Grand welkom kona ini. Efisha omgeving de sitak pe unde. Ude na dada na Dodo na weekend. En dan wabif kon Taki a weekend so na den pajaso. Want tewe Taki fu de wansa e gide mening. En dada na Dodo na... Dus masal dene voor de gide mening. Dan uangi piki tapu reacties tapa kanaal. Natuurlijk kunnen we piki tap ala de reactie, maar sang uangi piki dat we piki. A eerste wang mi aan wang journalist. Dat moest de duidelijk. Mi aan journalist. Mi na wang Sranamborgu die apwa mening en dan we go tapa strati en dan we go tak nanga Sranamang sawan die mening. Ja, make dat dit duidelijk. Make dat dit duidelijk. Dus dan lek familie Taki une buria nanga no wanga Taki want we si Taki des masa reageer en den Taki den ocha buria kong fu atru media no du euroko lek fa awandu a euroko atru media otan takatru wan solisi atru tranga fiere ma otan takatru. Ja, Dodo, luku de roko Dodo. En tewe Taki amam go roko. Amam go suku roko. Luku na disna ma roko. Disna dada roko. Ja, disna ma business. Ja, disna ma business. Apa ingi wantu? Dus uno kontega man Taki amam go roko. Disna ma roko. Disna ma business. Luku jaso. Amai dini a cultuur voor a afro-cultuur. Look at it. En kom ons niet zeggen dat we moeten gaan werken. Ja, we willen niet voor Lanti werken. Ja? Laat ons met rust. De man een ondernemer. De man een ondernemer. Kan jij die erven schoonmaken als je wilt. Leave us alone. Ja? Dus uno wa yere moro Taki de man go roko. Want de me euroko. Ame euroko ja tamagwa oso na mane siribi da me go nai ame go make den stuff. This na my business. Gwena man in sa do. Ja. Amano slaaf. Amane go roko jiwa bas. Amana bas wens refi. 100%. Ja. Dus uno wa yere sa moro tak Dodo mus go roko am go suku roko. Dan amana leegloper. Dan disi. Dan dati. Wat roko Dodo Dodo? Dis na Marokko. Dis na Marokko. No se na ma go roko. You abwan roko gaman. You abwan roko gaman. En wie is je abwan roko gaman? You wan gaman 4000. En na 4000 dat no sari pa ma looking for ang apching. Ome na minister for Sani Bojo. Ome Sani Bobo. Mama ne. Di fe ape. Tudo suwa. Tudo suwa. Kade olali met wila. Boy mine yere stemo. Maar oké, Dodo. Ma groep des mag. Ja, bades ma wa. Die bades ma wa. Kuno na laste kom bades mag mi. Na Holland, Sranang. België. Tapu België, Fransisa, Makajuka, Aloko, ala zeker plaka. Indonesia. Meneer Fonseca. Jep mi. Dene furu yarama. We kontapo. Mi forgita. Tori. Oké, dan dada taku odigba. Dan we ji dada okasi fu. Dodo, sorry hè. Dodo. Isabi, as gemakkelijk in naam foto. Dodo. Faigo. Ide. Oké. Dodo we si Taki minister Olangakba Brunsi be wan kenki chan no bende ready en no eindelijk usi Arisha Volen fin presi usi Taki minister voor sociale zaken ogo TCT suma o teken presi dat no de duidelijk ete 5 jaar Arisha Volen. Arisha Volen me vinden belachelijk. Ja. Die Pina des maar 3 jaar is zoveel. Nou, je vindt voor de shuffle, denk dat des maar dan. Wie is de maar de shuffle naast Refsa Notang?
plus ito wasan mi wa aksi. Na abop minister ogo na FAP post of na FAP minister ogo na abop. Nee. Oh. Alle den toe post. Awam den post van mijn verstaan sociale zaken. Ben de voor Perjaya Luhur. En TCT. Maar ik dacht de man. Hij tamt de man van mijn verstaan. okay. Tanga no sa mijn verstaan. Hij tamt de man. Ik denk dat er een FAP toch? Nee, nee. Dat bijai. Dus a minister voor sociale zaken ook go naar TCT no. Maar we zien nou wat heksen voor VAP. Dat de man vindt Taki. A minister. No de bekwam. Voor draai aan ministerie dat hij. Aan ministerie voor TCT. Dus de kuli tak ajukan na. Nee. De kuli tak ahun dis de Aziat de kuli tak Aziat no bota papos. Ja, dat den vind ik. De kuli tak Aziat no bota. Kotak de hun dis man dis stand. Zolang je ba denki dat je wan kuli. Je kuli Aziat. Dus dat na reshuffle zou vinden precies. Maar want sa ushi of sa uyera president Taki. Want je beleid ook kon naar TCT. Want a president Taki opot een commissie. Die na commissie o doa woroko. Want a president vindt dat money lie, money de voor. En de jukana sa porokanga money akuli oroko moro. Na dat demo asoro. Dat demo aso, dat make me racked up the man. Dus, alla pe money de demo furu. Dus ajuka na, dat demo takere ajuka bloko, maar de karum blok, a bloko, a chesi na mauro kanga money, de omoro kanga money, omdat de furu. En nou money posto, money de, dus amesi lek a kondre money, no kamang. Postro misisra na kiso a bijay president, kon president kasilek. A staat fustranang. A meisje lek na mama. De stem luku ala de sansa me Taki. A kontre trompa man. A mano gwe moro. We lowo stem mama baka woge te fifi yari. Morri. Nina kormi bara. Nonu de ala de sansa yedu. Na forcer ye forcer. Des ma pisi in battery waktik ba. Kakaden embre waktik ba pour yun. Iden des ma Pina. De je make des my moro Pina. Je quiz des ma. Je quiz des ma. Je quiz. Dat make des ma spade ka. Nee, maar Mataki. Maar fi akisa Mataki. I want to have aurok. I want one look a volk moro boom. No fosi. Dan me kan maar pot een commissie erop. No fosi ama wa luka volk. Die amas don. Die amas door reizen met een huwelijk reis. Berechte vrouw om een biggie money. Zette her familie dan no posi wa luka. Nee, money de no. Wees in luka volk wo yagi yo mars gwe. Dat iemand nat you borso. You nap kans moro in Sranang. Sranang mane lau. You je kans je hebt het al voor fruits. Je hebt je kans voor mors. You nangel imeka voor mors you kans. You nap kans moro. Ik ging matura sheng, si matura de konda in terror. En sheng. Mangrek pak. Awang tro minister. Ik ging na den so na fisa pluk. A fukur pluk. Ramdin. Fabren wane. Gayadin. Yogi. Isa wala nga de mawana pas fu. Grong. Ja, eenmaal je takatori Na dan. mga manja ko lome mars wan de pur dape. Sumay golong. Gaya din, imbari ko uno na alasan we sabi. Daw ko siya man dapat. Ama na asa, ama moro bay na mora minister. Deste mi looking, that the minister who abam na speken bona, do kosme baka. Mana sade? Ja, Kosme baka. ja, want zij de. Mino dade si baka. Aki, Maar niet na you say, me nou blakka maar let je moet ta fucking regering. Lip a fucking regering da kulidale kwa pura man. Saya suko baka meite. Hij ondermijnt. Amai ondermijn you. want nou zou verstaan, ook toedrapen voor Arkisa vice-president Taki, dan VAP, want teka ministerie dape. VAP want teka ministerie voor grondtori. Ana ministerie grotori want de mama teka herkondre. De mama tek centrale bank. De mama tek ala olifak, ala sante mama teki.
de man komt Taki. Une begi de mij Taki. Une begi Jezus voor Jono de mij Taki en Pier Borso. Alla den grond de man Taki de man serengi gramtje. Door a dom stemmer a slim stemmer pi. Die stem slim, maar alla den grond tromp de kuli. A bayi cho bayeng. Die stem slim, maar alla den grond o tromp de man. Isu ma pa yoro so. Isu ma fe no president. Tanga ber president de mij fetfu. Pesu ma ber ik ba. De ma wane. Oh, atori voor blauwgrond. Ai. Tanga ber president de ma wani blauwgrond. No ma sheng. De man is no ma sheng di grond tapu. In Suriname de man no politiek partij. In Suriname de man no politiek partij ma di grond tapu. De man no ma sheng. Omem de man. Omem de mij baden na leider in Suriname. Maar die grond tapu je bent een schande. Oké, hier atori mi den taki hier atori taki aswin adin de malusamang. Antak de man de blusamang. Ama ben sroto dat de man ben sprika ma vrij ama ben dadoro ma ama ben gofes rechter en no rechter sprika ma vrij voor alle de sani sang de man ben taki amandu. PK. Nee, ano PG no na rechter ton. PG naman say kariko. PG ben takamandu, maar no rechter takaman vrij. PG, amang, alla politicus é. A politicus não mostra o que a politicus. Tem mostra da que bisroto adem. Alla de moni same funo atrás da que não mostra o tomito. And if uno no da ai, atrás da que se conhece o não atrás mais formoro da manhã. Am dat we stem muito muito. Uno stem mek alla de matron guduma. Uno stem mek je Pina. Uno stem mek China manga skoro. Uno stem mek una man bij de rest. Uno stem mek een pakje kebab van 500 follow. Uno stem. As stem voor uno, zou je gewoon weg naar een pier, go politicus, sano next. Dan mij concorrio, dan je chama legado de je gama bonbon stem you. A bonbon stem you je gama. A bonbon stem je gama. Sop sangai. Yo Pina, a mano furman, de mana furman, im luku adin vrij. Politicus nes roto ina kondreja, mina nga yes roto soso. Wis uno do next, wis roto. Wis uno do next was roto politicus na de politicus. Na de man broka kondre. Na de man broka komine smoko bai. Ja. Shit. Na de man broka kondre. Dat de mij soort pinga gota fa kortisma. Alla soort drukke. Dei dat doet dat zo fufuro. Alla de money ogo de masaka. Je tap Pina strek fast door a dom stem op jou. Ja. Je ziet stem onbelangrijk. Ja, Stem voor jou belangrijk. Dat met het is safe voor timon. Moleri in potiste in mijn boerekte. In een potengi via pay. No dat teri morisrana. In de forme takanga met biggie back de makosmi. In dat teri moro. A blunder say meki. I beloof this man wat her. Je kon ons zeggen dat man. Dat met deze man. De man aan een accuur. Oké, cijfer van BTW. BTW. Ai. Na Pina, des mo Pina. Mi be ba des mak ba a BTW. Bige bai, bige yo gwa samiri go kot udu baka. Ja, maar let kadra brom yo oso baka. Bige bai tamundu wa tamundu sref diri. Tarsinoli sref ko diri. Wo sifa wo du door a dom stemo ko. Je arki wa man, wan scout man. Mama no mandra kontra ma scout man. De mama tegen me. Met tak de waarheid in een man draai akondre. Je mek bariken en tapa oli, isabe fio pene. En strana nog pena oli we Pina de jen na kondre. Ala de fake news sa de plat konfen oli konfen dis. Ino shita we Pina. We moro Pina. Maar bakadi We moro Pina. bakadi president of bakadi de manchara abiti de mancha BTW go tap gas nanga gasolin.
Ja, baka di naman pot BTW tap gas ng gasoline. Usitaki de bonde begin beweeg. De makari wang meeting ti de 5 en autoriteit dat De bonden na keskesi de man na zuip lappen. Jullie zijn een klikje zuip lappen, een klikje dronkaard. Uno nou een klik goed drongo man, et ik heb brokko mamoni allemaal brokko met staat kapi bond. Look, zo'n minderwaardig loon. Dus meisjes, zie doe wat nou. Je begint bedrijf regeren wie café. Voor fama kari daarbij wat heen kutu wagigi de liba volk Pina. Je go nya chowmen, je go drink sopi, je go buy mooi sangi vrouw, a volk Pina. De man na zomaar er. De man na vape, rokomang, mika tegen wan san. Uno make them vakbond free to money. De make is vrij olie, alles aan vrij. Plus, no make the man take you money more go buy beer drink. No start the vakbond more. Make vakbond no basta more in a kondro. Want de no ma yep you. Allemaal zijn gebonden aan een politieke klik. Of een politieke rotzooi. Alle de vakbondleiders voor ze zijn vastgebonden, vastgeboeid, vastgesprekend aan een politieke partij. Ze gaan niets voor je kunnen doen. Na bedrijf Chan, Kuchan Tade van wat doen camera. Baka dat hij afgelopen met je. Jij blijft je 1800 rokjes. BWT, even een loop 1800 tot 1500. 300 van man, hè vrouw. Je buit des maar uit. Look eens man, maar kaffe tomorrow. De man is hier, de man vindt de gratis olerij, de gratis koffie drinken, de gratis airco, gratis telefoon, dat je hoort volk als potu. Dan mogen we niet praten. Dan mogen we niet praten. We worden dus als bedreigd. potu zei je hoort volk nou, dan mag praten we voor een. Jij mag niet meer komen. Hou je fietsers af van staatgoederen. Je bent geen God. En we sorry bakasje voor Timo dat je geen God bent. Niet eens duivel kan je zeggen. Dat is normaal hoor. Les inormal lo yang ay bro nanga ramdin. Ala de grens met tapute unuko. Mi sap tak wan you winto wa israna. Mi sabi me fearing. Barika tak Me yolo. fear a fucking you winti so wa israna. Isi wa metakito. Op pas bet mo. Look so sangaw. Oké. Fucking kono lang en nako. Des me Pina. Dat je kost doy potet aan een story bigi man. Dat je met huwelijk reis dan ga volk money ma kondre na money. Oké, dan 5 en asani voor wet zijn president, als staatsbesluit zijn president Taki naar een Ano grondconferentie. inom kare staatbesluit. Nou man teken een VAP besluit. Is een gangsteraardige besluit. Musisa na dictator toch? Musisa na dictator. Bauta nou een lief man. Hoeveel bauta of 30 zetelen voor de lucht? Van mijn zetel? 30. 32. Kado strafu. Plus if dat dan Dodo gaat maar we vinden 42. Ala de zetelen. Ala de zetelen gewoon. Alla we teki. Usap tak you na lekwa las ikos do fifiari. You kon just still stand in a kondre. Still stand ikon cha. Ikoleru sana still stand. Ikoleru sana tru Pina. Ikoleru sana pade Pinas ma. Lek pade wet man be Pina. So ikoleru. Ma akino, ma atori dati sang ama duan lukuno ama tak akino arkimi a president Taki de potisma sap abi grondhuur kan kisa grono eigendom. Nee, je pay 25 golu je een vierkante meter. No met mi kosi ma. Mi no sabring. Rustig. Na leer a volk furo. Je lero furo. Lek fa we furo in een klik. Unesro te wan politicus furo na corruptie. Te wan porti man furo. Is crimineel. Na luku de mai fur ala moni a kondre bankroet. Dat is man no man nyang. Maar 5 en a wet. A wet. A wet sang a president Taki tok dat ding bron kan serie toch. Ano serie, maar ik kan kiezen grono in eigendom. Ama sabi Taki. Nanga tumangri kau.
de maak ik wat herproject. Ik loop alle de koele kring de grono, de satang do tron den. Me wakato. If ze van kring de gron. De maak ayo kis den kafrik ba. De stem jono alle. De man atrok de komoro. En president van maak ik ook een president besluit. Atek kwam staatsbesluit, ja. Ano staatsbesluit. Ano misbruik als staatsding. Is een criminele daad. Is een dictator. Nou, een dictator besluit aan matiki. Een volk no de bakken. Een staat no de bakken. Ja, want als dat ben je naar assemblee. En dan voor een assemblee dat wat een staat nog naar bakken. Een assemblee is bepaald. You suma na you. Suma na you. You na Hanuman. Na president. Na Jezus Christus. Suma na you ku kan bepaal. Die 100 sma tak wan volk moest ik herkonderen. Abra suma na you. Da opvanangam des mag bisa troe bro. Nanga tumangri kau. Da may te kwa her stadion. En na dat dema best doi wakti. Dat dema best doi wakti. Dat mek dema kis blaka ma ku stem ki de. Ma mika teiga man. If wan tra regering kost dong. Wajari dan no draai ala santore. Wo rigeri na kondre jato. Maar Alles aan samen de kroeg toe, at regeren zij kon op werk aan de winkel. Alles moet je terugdraaien. Alles terugdraaien. Maar aan de gade, one man wang no kan bepalen. Een assemblee moest bepalen. No so een assemblee, un teko sando gwa oso. Uno kons don dape moro. Uno ap nut. Afvalak na next now. Afvalak na up next time. If you na assembly da wama no mete kwam bosle sodro wa assembly mobo ope mobo. Ano spot na kondre ja. Ano spot. maar toch, ja, bisma, we voelen ook de reactie. Dat is mijn vriend Taki. We bla bla bla, we Taki. De man normaal begrijpt Taki, want volk zijn Taki, een regering of doet sawa niet. If een regering goes doen, dan u de lek jak nekker. Nou als man tak next, dan je kiest dat een regering of doet sawa niet. Dat maakt de mij dus sawa niet de man sap Taki vakbond no kastraat. Alle vakbondleider verspijker vast aan een politieke partij. No, en de vakbondleider slim. Aparte zijn dan maakt in de plek. Want de man voeren. De man voeren. Vakbondleider, kerkieman, activisten, politicus. De man voeren. Criminelen. Om de man. En de man mag kost me misap tak nooit meer voor was maar. Mi Europa ga kondre. Mi Europa gi want to sma. Mi Europa ga kondre. In luku me tak sa wana ngam boko. Sangka dokter. De tak dokter mi sei gotro. Ate wat mi sei gotro. Maar zolang uno dali bi we si sau si we taki. Ano was staat besluit. Dit nou was staat besluit. De heer assemblee stom making. Maar is één man besluit, is een dictator besluit. Is een crimineel besluit. Is een roversbesluit. Dat nog bevoordeel, dat nog bevoordeel, one volk nog. En een volk dat greedy zo is, dan het alle weer per awani. Look hoe ze het samen doen. Dan gaan we weer Pesref de man. Oké, dan VAP dienen een wetvoorstel in voor smasang abi wang strafblad politici sa op een strafblad ino mag voor doen mee moro nanga ben kan taki no mag voor kom bijna in een systeem Dan heer VAP no mag tomorrow, heer NDP no mag tomorrow, heer ABAP no mag tomorrow. Heer, geef me PL no mag. Dan ala de man no mag doen mee moro. Dan me venen bon tak voorman no mag doen mee moro in politiek. nee de man tak mas op strafblad Ala de man voorman. maar de man een strafblad Omdat de man op de PK zei kiberim de man. De man op de man, maar ala de man na criminele. A wet beschermt de man. Mine ke admit. A wet dada wan tak was asa ne kras dada a wet disito. A wet disina. Gituma a wet dis de bodu. oké Gituma a wet dis. Man be VP mi be wenki to. Ano no me wenki. Isi sa de man doen ito. De man din een wetvoorstel in. Dat we man een crimineel verleden. We massa op een vonnis stappen. Ja. No mag doen mee moro. En na yun nga manier bouta sa uwang.
Terwijl via P-roof akonder dis moro meneer Boutersen nga Brunswijk. Via P-roof akonder moro Boutersen nga Brunswijk. Tamatak VP di ka go to. As moya war amay di ka go to ya. Masa via P-roof in akonder ja. Sa via P-roof. Mino de instak VP di ka go to. Maar de kulif voor mora man. De mine verdedig VP. Meer verdedigen gaan, man. Even. Ano tak me verdedigen man. Maar sa via P-roof to. Via VP no a kruimel. VP no a kruimel VP teki. Sa demandis teki. Dus me begu na nga a wet so potigi meneer Boutersen na nga. Want ik pot a wet die meneer Boutersen na nga Brunswijk. Dat wet moest gelden hier via P2. Wat u roof u bankroet. Justitie. I bankroet oei. I bankroet onderwijs. I bankroet binnen laatste zaken. Alla de ministerie in land. Tapsei de maneteri schrift. In de la staf tapsei na figi futugi de Maski tam nyandes madabe. Serieus zo. Maski tanga sneki. We beginnen Tanga tigri. Die nieuwe wetvoorstel in. Puri mars dadelijk. De assembleeleden ABOP. Miwanshi u opu anu. Wa lok toe. Adi fa wet dati. Miwanshi. De NDP'ers, Miwanshi. En wa opu anu wa lok toe. Miwanshi heb alle via pero voor de anugo. Wacht ik wat de mij zo lekker lauw man toch. De NDP'ers, dan gaan de ABOP'ers. Adi sa wetvoorstel dat. Op behandel. En sa amus finish. Mi hoop. Miwanshi, omdat ik mi hoop. Miwanshi. Zet wa voor anu. Steun aan wet disi. Drape mi no Miwanshi de man. No Miwanshi de man. Vooral NDP na abo. Want a wet nagi NDP na abo. Ja, maar toen maar dat die stem tegen dat wet niet kon. Suma, NDP na abo. Aan abo, dat wet nog kon. Man, dat met dat Miwanshi sorry to. Miwanshi, wat give me. No, Bonsani, o forma no mag trouwen president. Ja. Hoe je draait of keer. Ja. Maar tjan of No, even, die beetje aan even. Lugu, a wet boom. Wan forman no mag trouwen president voor akkoord. Wan man, no wan crimineel verleden. No mag trouwen president voor akkoord. Dus, a wet boom. Maar a vast van wet tekito, so ferry. Dus je ziet dat awet de bedoeld gitu man. Mina tak awet na bung, awet bung. Maar in dada ai streetwise. Me look at streetwise ta awet dis na gitu man. Meneer Bout. En dat je keur af. Brunswijk. En dat ik me keur af. No me was je de assembleeleden. Voor ABOP na NDP. Heb de ook keur goed toe. Want mina ma doen niks. Mina mis dat tribune dat me look de mas don drapen. Dus dat mi wa luku no de ABOP'ers Canapé, Bouva, Jones, Fadeneng, Fabeni Miranda, no kom no Caruso. No, mi wan mine Caru le Fabeni Miranda e Caru. Maar no mi wan shita kwe opu anu wa luku. Maar tu opu anu gi grond conversita. Do opu anu kom shi wat eigenlijk in verdedig VP. Want awet de bedoelt je VP tak ego gi president. Maar nu VP tak ego gi president. Maar nu wan wet ek contact die man, een man doe mee moro, want die man heeft een strafblad en een soort crimineel verleden. Toch? Dat bijna VP, no man doe mee moro even wet te kiezen. Dus dat de ABOP'ers, kom je lukken. Kom je lukken van je stem. If je verdedigen man, of je tak no, a wet atleti. Dat de NDP'ers, no me want je verdedigen. Meneer Boutersen, of je verdedigen a wet. Want a wet, de bedoel je toe man. Je toe man dat hij. Me tak en gewoon en hoe atimag brong. Hoe atimag brong is op tak maleti. Mensen na desan dat omluku. Hoe verdedig meneer Boutersen? Dat tak suti anugalok toe dat tak nee. Ik keur het niet goed. Kom luku. If je atenaki. Kanape in suti anugalok toe. De tak nee. Je want je goe kosmito. Suti anugalok toe in de assemblee. De tak nee. Extend mine steun na wedja. Mi knap na meneer Brunswijk zie. Bouva. Idam dito. Uduen kom luku. Oké. Bewijs die 2 ballen in je broek. Bewijs dat je 2 ballen in je broek hebt. Assembleeleden toch, we play assembleeleden. Zorg me if je 2 bal in je broek. De wet ook komt. De wet staat hem op potje.
voor reken af naar de voorzitter view. Gaan kijken nou. Ai, en ik kan tegen one sani. Wie is in met our weg? Give me, if me look at Fini, maar ook als we bakken, if de meka weg, naar die Brunswijk. Want Bouters is bijna overleefd. Dus de meisje abgoelen je van man. Maar me net next, mama next morgen. De meisje van mij groot en de meisje groot sticky. Altijd zo de meisje doen aan een plakasman mag conformen. If een blakkaman komt af van top, wie is van nou je hebt een blakkaman? Toch de nog niet. En dat de meisje doen aan alle de wedstrijden maar met. Want bout awet nog met die bout. Awet nog met die bout. Er zijn capabele mannen in NDT. En Bouterse is over de leeftijd. Hij werd met die abab. Die abab, hij werd met. De mij werken de man tegen. Lek van de man tegen alle de minister. En dan moet je de man niet actief. Mopo uit de man regeren, de man opbroeien. De man aan VAP dobroeien. VAP no man drijsteren naar abab motto. Dat Yoshi. Het is een van Timo Yoshi van de man opbroeien. De man opbroeien. Want puspusi no man lukumerki opbroeien. Amerika drongen en dringen. Oké, dat we gaan last one. A last one a grong no asandat na hot item no grond stalway de tikka ni keri en me here ja so ook toe na volgens mij nou weg naar zelf van presie de fafade kalama en amasaba baba bigi supermarkt na Kopenhagen straat. No, Kopenhagen Dassasing. Me here Dassasing kis o men smabab grond dape ti de me lukasani de manji Dassasing wa ala den grond. Dassasing be fani. Bena tumung de ma meka papira gidensma di Dassasing kis ala den grond en densma da strati en dat de ma vet Taki na a minister fu ROGB teken. Man asmata asma teken en den. Asma teken ja stalweide na Nikeri en asma teken di Alla den toe en Tori na in Tumung de minister minister teken toch. Dat is maar nou een dummy. Dat is gewoon dat we kosten bakken, maar je bent een dummy. What? Look at that mate. Look hoe sam sana brok op de next in de dogie desma. Je schrijft het aan dat bed. Minister Forswijk schrijft het aan dat bed. Next aan de dogie desma. Akis je mooi, lek poki, akis je mooi. Hoe stel je aan toch? Je was maar voor de kijk, akis je mars mooi. Morgen koop door set job. Is dat de aan NPS? Hij terugkeren geschopt. Gesleept. Weggegooid. Dat op zang nou. Uno architect, daar rijtjes mee Taki. In een architect, look zo met op. Is dat met NPS? Hij te terugkeren gesmeten. Hij te terugkeren weggesleept. Hij te terugkeren vernederd. Dat niet NPS. Of hoe zei je dit? Je passief. Je met alle den blakas malas den grond. Oké dan. Dat is een tek her weg naar zee. Door you naar een abab. En dat is maar de beschuldigd. Lange mo voor Forswijk. C'est mars mooi. Is mars mooi. Si mooi. Jinsi ma iman kori. Korden bigi mano. Korden kom si. Ube barito. Korden. Iman voorak tapi mina trobi. Mine voorwak te van blakas man. Mine voorwak te voor. Wie uno want tek leri fusma. Ino want tek koni fusma na so mit you. Dit is slag. Tek slag. Tek slag. Prata her kondre gide en die staan en nog die blakama next. Pot stas oli sungi egi dorpo. Nak anogi stas oli pa sungi egi dorpo. De gides ma feif do sonomo. Next une do. Assemblee lid blakamang. Blaka minister net doen net job blaka so. Wat op boot nou smama voor Daarom ik Dodo. de man im luku de man e pot bom blaka man ta paleis. Nou, de man staan ta paleis u aba if na me. De man e bo kis kan to na assemblée. Kon ju ka boy nga sama ka boy den na contre sama do auro ko manei.
Amai takchin sa Hollands, ama denk ti omdat iemand takchin sa Holland. Je dans winti, je dans alle keer dat je man dre akondre. Ik kan fikken. Akondre ano een crash. Akondre ano een crash. Look what is matak min kote mine kote te. Look what is mak me Pina si palewini. This man a drink water. Score check wanga ventilator. As yep ni. Je Pina a blaka ras. A blaka man toch. If you want it to, is a law that he goes to give one tramalis this is. Ina kwalak dadanga Dodo. Ina wakana ubakayara. Ina wakana ufesi. Ina wakana wakana usei. Je chat ala blaka man go in one slum. A blaka man leider is suku eng. En is suku ga blaka volk. En dan mag dus een potwa leider zijn suku di alasma. Alasma in jiwasa. En ano gie desma, ino furfa kontre desma lekchan, te kombata kieki. Ano you money, if na echu saka you na ngay pro ino boga blaka folak next adring ibo drink bla. Wakas mam sref desma no man bay moro. Da man bolong desma so fursani. Ta eta may ka woya, em lupa makoni. Esa slemorek. E konte woya tapo. O ama be ka woyo. Som ye reste na ama be ka woyo. Ote. Mino denki. Amano Na mateni esta me ka. Mi tak sama kodu. Iwana folak bombardera man. Makawoyo boy. Matura no maka ina mina tamoro. Kaya mika de matura yogi de mama de so sope Hindustani de. Hindustani servetika de. Ma de Hindustani. Ma tu Hindustani rokotranga. Kuru de Hindustani rokotranga de moni. Ano feya pe mek de man konkudu. De maro kotranga. Ano chan mek de man konkudu. De masre wanigwe. De man ma mek de moni moro. De Hindustani de rokotranga. De man ma mek de moni moro. And me, ame service na just no Hindustani san meseri. So Hindustani san meseri. De man wani moro. De man rokotranga. De man lop you le kwa Hindustani. De don't wang etak you. Ma Hindustani san mek so fe money. Kaulo da isi. Kaulo ei dai se bi takso. Okay. Dat ben de do. We tak do garantangi fade en dan we bari. A true media. Etak odi, e bar odi. And we sign out.